Gospel is the power of God to save us. To save us koa time te etu, sorry, gospel tu Isor laga, God laga takat ase. Moi khan hell pra bachabole karne, moi khan ke etu sin pra bachabole karne. Etu gospel nathakile Isor pra kinaka bi aman ke nabachabo. Gospel, true gospel hi ama khan ke bachabole ase. Ama khan la sin to phelabole ase. Isor pra bi gospel thaka karne, Jesus Christ apni karne mura karne, moi karne mura karne hi ama la pap to phelabole para ase. Jesus Christ apni karne mura nai, moi karne mura nai koile, God pra bi ama la sin to ketia bi phelabo naparibo. Etu karne gospel, Jesus Christ muri kena apni karne, moi karne muri kena jinda hoa to hoile, God laga takat ase ama khan bachabole karne. Only through gospel we receive forgiveness. The gospel is the power of God to save us. Gospel, Jesus Christ murishe koina jinda hoise, etu hi Isor laga takat ase ama khan ke bachabole karne. Etu karne, etu gospel najanise koile ama khan gospel bhalke buja nai.